blant, Miss Davies sydd yma. Dwi'n mynd i esbonio eich tasg iaith 1 yr wythnos hon. Felly, eich tasg chi yw i esbonio beth yw eich gobeithion chi ar gyfer y dyfodol. Gall rhain fod amdano rai eich hun, felly gobeithion sy'n bersonol i chi, falle bod rai ohonoch chi wedi colli gwyliau eleni, ac eisiau mynd ar eich gwyliau, efallai bod rai ohonoch chi wedi colli gweld eich ffrindiau, a bod chi'n gobeithio byddwch chi'n gallu rhoi cwtch i'ch ffrind cyn bo hir. Hefyd, fe allwch chi sôn am eich gobeithion ar gyfer y byd. Felly dyma esiampl dwi wedi wneud. Mae gen i llaw fan hyn gyda fy ngobeithion yn y canol, ac yna o gwmpas dwi wedi esbonio beth yw fy ngobeithion i. Felly, fy ngobaith ar gyfer y byd yw fod pawb yn iach. Un gobaith sydd gennyf yw bod tegwch ar draws y byd. Y trydydd sydd gennyf yw hoffwn bod pawb yn gwneud eu gorau o falu am y byd. Fyddwch chi'n cofio gwneud y gwaith am hynny o'r thema nid air yw bopeth melyn. Yna, ar gyfer y pedwerydd, hoffwn fod pawb yn meddwl am eraill. Ac yn bumed, hoffwn fod cynhesu byd eang o dan reolau. Felly, eich tasg chi yw i greu llaw fel hyn am eich gobeithion chi. Rhai chi yn bersonol a rhai chi ar gyfer y byd.